Claire était à genoux dans la poussière, haletante, son corps brisé et couvert de sang. Sa blouse blanche déchirée collait à sa peau, trempée de sueur et de sang. Son visage était marqué de poussière et de larmes. Le vent brûlant hurlait à travers la plaine vide, mais aucun son ne pouvait couvrir ses sanglots. À seulement 26 ans, elle se sentait centenaire à cet instant. Ses côtes lui faisaient mal là où les bottes avaient frappé, sa hanche brûlait sous le fer tranchant. Chaque centimètre de son corps criait de douleur. Cole et Mason l'avaient laissée pour morte. Ils voulaient sa terre, effacer le nom de sa famille de la frontière. Lorsqu'elle avait résisté, lutté de toutes ses forces, ils l'avaient battue jusqu'à ce que son corps cède. Il riait en la voyant tomber, la traitant d'obstinée, crachant sur son visage avant de partir, persuadé qu'elle ne se relèverait jamais. Mais Claire s'était relevée. Ses jambes tremblaient, mais sa volonté était plus forte. Elle avançait à travers la plaine, chaque pas lui envoyant des éclats de douleur dans la chair. Le soleil lui brûlait le dos, le sol lui lacérait les genoux, mais elle ne s'arrêtait pas. Elle ne laisserait pas la victoire à ses agresseurs. Dans son esprit, le cauchemar se rejouait sans fin. La main de Cole la poussant dans la poussière, le rire cruel de Mason résonnant dans ses oreilles, le déchirement de sa blouse, le poids écrasant des pointes et des bottes. Elle avait griffé leur visage, combattu jusqu'à ce que ses ongles se brisent et que son sang tache leur chemise. Mais ils étaient deux contre une seule femme. Personne n'était venu l'aider. Chaque ecchymose rappelait sa résistance. Chaque goutte de sang témoignait qu'elle n'avait pas abandonné. Seule dans cette plaine vide, elle sentait pourtant l'espoir s'éloigner. Le monde tournait autour d'elle, sa vision se brouillait, ses lèvres gercées par la soif. Elle se répétait doucement, « Pas ici, pas comme ça ». Mais sa voix s'éteignait. Elle s'effondra sur le sol, les genoux s'enfonçant dans l'herbe sèche. Ses mains s'accrochaient au tissu déchiré autour de sa taille, désespérée de préserver un semblant de dignité. Sa respiration devint courte, son corps trembla, un œil gonflé à moitié fermé, fixant l'horizon. Puis elle le vit, un cavalier au loin, son cheval galopant à travers la plaine. Un instant, elle crut que les démons revenaient pour la finir. Son estomac se noua, mais à mesure que la silhouette s'approchait, elle perçut autre chose que la violence, de la préoccupation. Le cavalier s'arrêta, sauta de cheval et se précipita à ses côtés. Il était plus âgé, son visage marqué par des années de travail au soleil. Sa voix était profonde et pressante. « Tiens bon, tu es en sécurité maintenant. » Claire avait du mal à faire confiance. Ses lèvres tremblaient, sa voix à peine un murmure. Ethan, le cavalier, se figea. Il avait vu des blessures, des bêtes déchirer le bétail, des hommes tomber sous les balles, mais rien ne l'avait préparé à ça. Lorsqu'il souleva le tissu abîmé autour de sa taille, sa mâchoire se contracta, sa respiration bloquée dans sa gorge. Son corps était couvert de contusions, de coupures et de brûlures. Chaque marque racontait la cruauté. Chaque cicatrice implorait justice. Claire croisa son regard. Elle était brisée, mais son esprit brillait encore. Elle ne demandait pas la pitié, elle exigeait qu'on la croie. Le cœur du rancher battait fort sous le vent du désert. La question brûlait dans leurs esprits. Allait-il rester à ses côtés pour défendre la vérité, ou partir et laisser le mal agir librement? Ethan regarda encore les blessures de Claire, son estomac se nouant. Ce n'était pas un simple conflit, c'était la cruauté pure. Il sortit une gourde de sa selle et la porta à ses lèvres. Claire but, l'eau coulant sur son menton, ses mains tremblant en serrant le métal. Sa voix se brisa quand elle parla enfin. Ils ont voulu tout prendre. Ma terre. Celle de mon père. Ethan sentit sa mâchoire se serrer. Il avait déjà vu la cupidité, des hommes tués pour un seul acre. Mais là, c'était différent. Une femme brisée pour avoir défendu ce qui lui appartenait. Claire toussa, reprenant difficilement son souffle. Ils ont dit que je ne valais rien, qu'aucune loi ne pourrait me protéger. Ils voulaient que je signe. Quand j'ai refusé, ils m'ont battu jusqu'à ce que je ne puisse plus tenir debout. Ses yeux brillaient, non de faiblesse, mais de... Un feu refusant de s'éteindre brûlait en elle. Jamais je ne leur laisserai faire, pensa Ethan. Jamais. Il posa une main rugueuse sur son épaule, évitant soigneusement les bleus. Tu es en sécurité maintenant. Je ne les laisserai plus t'approcher. Ces mots étaient calmes, mais à l'intérieur, son cœur battait la chamade. Il n'était qu'un homme,
plus âgée et fatiguée, mais quelque chose dans la résistance de Clara le bouleversait. Elle tenta de se relever en grimaçant de douleur. Ethan la rattrapa avant qu'elle ne tombe. Même battue, même brisée, l'esprit de Clara restait sauvage, aussi indomptable que la frontière elle-même. Elle murmura entre ses dents serrées, « Ils reviendront pour moi. Ils reviennent toujours. » Ethan l'aida à monter sur son cheval, la soutenant d'un bras tandis qu'il prenait place derrière elle. Le soleil se couchait, teignant l'horizon de rouge et d'or. Cela aurait dû être magnifique, mais tout ce qu'Ethan voyait, c'était le danger qui rôdait dans les ombres. Il connaissait Cole et Mason, des hommes comme n'oublie jamais. Il la poursuivrait jusqu'à obtenir ce qu'il voulait. Clara s'appuya contre lui, sa voix à peine un souffle. « Tu ne me connais même pas. Pourquoi m'aides-tu » Ethan plissa les yeux, guidant le cheval vers la ville. « Parce que personne ne mérite ce qu'ils t'ont fait. Et parce que si des hommes comme eux continuent de gagner, cette terre ne vaut plus la peine d'être habitée. » Le cheval galopa à travers les hautes herbes, ses sabots résonnant comme des tambours de guerre. Ethan sentit le poids de Clara contre lui, fragile mais indompté. Il pensa au shérif, à la loi, mais aussi à la facilité avec laquelle celle-ci se pliait dans ses contrées. Parfois, la justice demandait une main plus ferme. Lorsque les lumières de la petite ville scintillèrent au loin, Ethan sut une chose, il ne protégeait plus seulement une inconnue. Il s'engageait dans un combat qui pouvait tout lui coûter. Mais quel choix avait-il ? Ils approchaient du bureau du shérif quand deux silhouettes leur barrèrent le chemin devant le saloon. Cole et Mason les attendaient, leurs sourires arrogants s'étirant comme un poison. La rue devint silencieuse, les habitants reculaient, inquiets de l'affrontement qui se préparait. Ethan n'eut d'autre choix que de pousser Clara à l'intérieur, sous les yeux de tous. Elle resserra le manteau d'Ethan autour de ses bleus, mais ses yeux brûlaient toujours d'un feu indomptable. Elle refusait de se cacher, même battue. Elle voulait que le monde sache qu'elle tenait toujours debout. Ethan s'apprêtait à sortir quand les portes du saloon grincèrent. La pièce se tut. Cole et Mason entrèrent, leur sourire se répandant comme un venin. Ils repérèrent Clara immédiatement. « Eh bien, regarde ça » ricana Mason. La jeune femme respirait encore. Ethan se leva, poing serré, prêt à la protéger. Mais Clara se redressa, ses jambes vacillantes. Son corps criait de rester à terre, mais sa fierté la força à se tenir debout. « Vous croyez que je vais m'incliner devant vous » hurla-t-elle, sa voix portant à travers le saloon. « Vous ne prendrez jamais ma terre. » Des murmures parcoururent la salle. Elle attrapa une bouteille de whisky à moitié vide et la lança. Elle éclata contre le mur, à quelques centimètres de la tête de Mason, éclat de verre répandu sur le sol. Le chaos éclata. Cole se jeta sur elle, mais Ethan le frappa violemment à la mâchoire. Les chaises tombèrent, les hommes se dispersèrent, le pianiste se coucha à couvert. Mason tenta de passer, mais Clara se planta devant lui, protégeant Ethan. Son corps tremblait d'épuisement, mais sa voix restait ferme. Elle savait qu'elle ne pourrait pas les vaincre, mais tenir bon signifiait préserver sa dignité. « Il faudra passer sur moi. » Un instant suspendit le temps dans le saloon, une jeune femme battue, debout face à deux hommes impitoyables. Même les cow-boys du bar murmuraient « Elle a plus de courage que la plupart des hommes ici. » Le shérif entra enfin, fusil à la main. Les habitants prirent immédiatement la parole, prêts à relater les faits. En quelques minutes, Cole et Mason furent traînés dehors, jurant et crachant, mais sans sourire. Le saloon retrouva peu à peu son bruit habituel, tous les regards fixés sur Clara. Ils avaient vu ce soir-là non pas de la faiblesse, mais le courage brut d'une femme qui refusait de céder. Ethan l'aida à revenir à la table, la fierté brûlant dans sa poitrine. Pour la première fois, il comprit que Clara n'était pas seulement quelqu'un à protéger. Elle était quelqu'un pour qui il valait la peine de se battre, quel qu'en soit le prix. La nuit suivant l'affrontement, Cole et Mason furent traînés enchaînés dans la rue poussiéreuse. Tout le monde s'était rassemblé, les chuchotements se propageant comme un feu de prairie. Les habitants s'appuyaient sur les rambardes, les femmes serraient leurs enfants, et les vieillards murmuraient que la justice les rattrapait enfin. Le shérif les conduisit au palais de justice, un petit bâtiment en bois où se mêlaient odeurs de pain et de sueur. Les bancs grinçaient alors que les habitants prenaient place. Ethan s'assit près de Clara, la soutenant lorsqu'elle grimaça à cause de ses bleus. Son menton était haut, ses yeux clairs.
battu mais pas brisé. Lorsque le juge entra, un silence s'installa. Homme âgé aux yeux fatigués, mais dont la voix portait un acier indéniable. Cole Mason, vous êtes accusé d'agression, de tentative de vol et d'intention de chasser cette jeune femme de ses terres légitimes. Comment plaidez-vous? Cole ricana, non coupable. Mason sourit, confiant comme toujours. Mais le shérif prit la parole, ses mots résonnants, je les ai vus au saloon. J'ai vu cette fille tenir bon, et j'ai vu Ethan la défendre. Toute la ville l'a vue. Le juge se tourna vers Clara. Ses mains tremblaient alors qu'elle se levait, mais ses yeux. La voix de Clara ne trembla pas. On avait voulu la briser, la forcer à abandonner les terres de son père. Elle avait dit non, et continuerait de dire non. La foule murmura, une vague d'approbation remplissant la salle. Pour un instant, les sourires de Cole et Mason s'effacèrent. Ethan se leva, la voix rauque mais ferme. J'habite ces terres depuis 55 ans. J'ai vu des hommes se battre pour l'eau, le bétail, l'or. Mais je n'ai jamais vu une femme se battre comme elle. Si cette terre ne vaut rien pour la loi, alors qu'est-ce qui compte vraiment? Ces mots frappèrent juste. Le juge se renversa dans son siège, son maillet à la main. Le verdict tomba rapidement. Cole Mason, vous êtes coupable. Vous allez purger une peine de prison pour vos crimes, et cette ville retiendra vos noms pour ce que vous êtes, des lâches qui s'attaquent aux faibles. Les applaudissements résonnèrent dans le petit tribunal. Les yeux de Clara se remplirent de larmes, non de douleur, mais de soulagement. Pour la première fois depuis le début de son cauchemar, elle se sentit en sécurité. Ethan posa sa main sur son épaule. « Tu es libre maintenant. Personne ne peut plus te faire de mal. » Quand le maillet frappa une dernière fois, le cœur de Clara battait la chamade. La justice avait été rendue aujourd'hui, mais que réserverait demain à une jeune fille blessée et à un vieux rancher, seul dans l'immensité sauvage? Quand le tribunal se vida et que la foule regagna ses maisons, Clara et Ethan sortirent sous la lumière déclinante. Le ciel flamboyait de bandes d'orange et d'or, un coucher de soleil que seul l'Ouest pouvait peindre. Pour la première fois depuis des jours, Clara respira profondément sans que la peur ne la serre. Ethan marcha à ses côtés, silencieux au début, ses bottes crissant sur la route de terre. Enfin, il parla. « Aujourd'hui, tu as été plus grande que n'importe quel homme dans cette salle. N'oublie jamais cela. » Clara esquissa un faible sourire, le visage encore meurtri, mais l'esprit brillant. « Je pensais être seul. » Et en réalité, je ne l'étais pas. Arrivé à son cheval, ils s'arrêtèrent un instant. La ville derrière eux bourdonnait de vie, mais à l'horizon s'étendait la terre ouverte, silencieuse et infinie. Ethan la regarda, voyant en elle non pas seulement une jeune fille blessée, mais une partenaire dans la force. Il avait cru que l'Ouest lui avait tout pris, mais à ce moment précis, il comprit que la terre pouvait encore offrir quelque chose, l'espoir. Clara posa sa main sur son bras. « Tu m'as donné plus que la sécurité. Tu m'as donné une raison de continuer à me battre. » Le rancher, usé et marqué par la vie, sentit quelque chose s'éveiller en lui. Pas la fougue de la jeunesse, mais la chaleur stable du but. La vie était fragile, cruelle parfois, mais elle pouvait aussi surprendre par sa grâce. Tandis qu'ils s'éloignaient ensemble, la ville disparaissant derrière eux, Clara s'appuya contre lui, non par faiblesse mais par confiance. L'Ouest était dur, certes, mais aussi un endroit où les secondes chances pouvaient éclore, et peut-être, juste peut-être, où l'amour pouvait renaître des cendres de la douleur. Leur histoire rappelle une vérité simple et puissante. Peu importe à quel point on se sent brisé, on peut se relever. Même quand le monde tente de vous enlever ce qui vous appartient, on peut tenir tête et se battre. Et parfois, l'aide vient de là où l'on s'y attend le moins. Alors je vous demande, si vous aviez été à la place de Clara, auriez-vous trouvé la force de résister? Et si vous aviez été Ethan, auriez-vous risqué votre tranquillité pour protéger un inconnu? Avant de tourner la page, faites-moi une petite faveur. Si cette histoire vous a touché, cliquez sur « J'aime » et abonnez-vous pour ne jamais manquer le prochain récit. Cela aide plus que vous ne le pensez et maintient ces histoires de l'Ouest vivantes. Et pendant que vous écoutez, prenez une gorgée de votre thé, installez-vous confortablement et dites-moi quelle heure il est là où vous êtes et d'où vous écoutez. Car, au final, les histoires ne concernent pas seulement le passé. Le crépuscule tombait sur l'Ouest, et la route devant eux semblait infinie. Clara serra légèrement la bride de son cheval, le regard fixé sur l'horizon où les plaines s'étendaient à perte de vue. Elle n'était plus la jeune fille effrayée d'il y a quelques heures,
Elle était devenue une combattante, une survivante. Ethan, à ses côtés, sentait son propre cœur se réchauffer. Pendant des années, il avait cru que ces terres ne lui offriraient plus rien. Et pourtant, cette jeune femme venait de lui rappeler que même dans les endroits les plus rudes, la force et l'espoir pouvaient renaître. Le vent portait l'odeur des pins et du bois brûlé au loin. Chaque pas de leurs chevaux résonnait comme un écho de liberté. La ville derrière eux continuait sa vie. Mais ici, au milieu des vastes étendues, il n'y avait que le silence, la promesse d'un nouveau départ. Ethan jeta un coup d'œil à Clara et vit dans ses yeux la même détermination qu'il avait toujours admirée chez les plus grands pionniers. « Merci », murmura-t-elle, sa voix claire malgré la fatigue. « Pour tout, pour m'avoir montré que je pouvais tenir. » Ethan hocha la tête, un sourire à peine perceptible sur son visage buriné. « On se protège l'un l'autre ici. C'est ça l'Ouest. Parfois dur, parfois cruel, mais il y a toujours une chance de se relever. » Alors qu'ils avançaient côte à côte, la lumière du soleil couchant embrasa le ciel d'or et de rouge. L'infini de la prairie semblait absorber toute leur peine passée. Ce moment, simple mais puissant, leur rappelait que même dans un monde impitoyable, la bravoure et la compassion pouvaient encore se trouver. Et peut-être, pensait Ethan, que de ces épreuves naîtrait quelque chose de plus fort. Un lien, une amitié, voire quelque chose que ni l'un ni l'autre n'avait osé espérer. Leurs silhouettes s'éloignaient, fusionnant avec l'horizon, portés par la promesse d'un lendemain où la justice, la force et l'espoir pouvaient coexister. Et dans ce vaste ouest sauvage, leur histoire resterait, silencieuse mais puissante, un rappel que même les cœurs blessés pouvaient trouver la lumière. Alors que le soleil disparaissait derrière les collines, Clara inspira profondément, sentant pour la première fois depuis longtemps une paix intérieure. Chaque cicatrice, chaque peur, chaque combat l'avait menée jusqu'ici. Elle n'était plus seulement une survivante. Elle était devenue un symbole de courage pour ceux qui avaient peur de se lever contre l'injustice. Ethan, marchant toujours à ses côtés, observait les couleurs changeantes du ciel. Ces années de doute et de solitude semblaient maintenant lointaines. Il comprit que parfois, la vie offrait des cadeaux inattendus. La force d'une autre personne pouvait ranimer la sienne, et ensemble, ils pouvaient affronter ce que l'Ouest leur réservait. Les chevaux avançaient calmement, portant leurs cavaliers au-delà des plaines, là où le vent soufflait librement et où les possibilités semblaient infinies. Clara posa sa main sur le bras d'Ethan, non par faiblesse, mais pour sceller cette alliance née dans l'adversité. Ensemble, ils formaient une équipe, le rancher aguerri et la jeune femme intrépide, liés par la confiance et le respect mutuel. Dans le lointain, les lumières de la ville devenaient un souvenir flou. À la place, il y avait seulement la prairie, la poussière dorée et le chant des vents à travers les arbres. L'Ouest pouvait être cruel, mais il pouvait aussi guérir. Il pouvait offrir un refuge, et parfois, même l'amour pouvait surgir de la douleur et des cendres du passé. Et tandis que la nuit tombait doucement, Clara et Ethan poursuivaient leur route, prêts à écrire le prochain chapitre de leur vie, un chapitre où le courage, la justice et l'espoir guideraient chacun de leurs pas. Leurs histoires, mêlées à celles de l'Ouest, rappelaient à tous. Peu importe les blessures et les obstacles, il est toujours possible de se relever, de se battre et de trouver la lumière, même dans l'ombre la plus profonde. Alors que vous écoutez cette histoire, rappelez-vous, le courage ne connaît pas de frontières, et parfois, l'aide et la force viennent de là où on s'y attend le moins. Que feriez-vous à la place de Clara? Et si vous étiez Ethan, auriez-vous risqué votre tranquillité pour protéger un autre? Réfléchissez à cela pendant que vous vous laissez emporter par le souffle de l'Ouest, là où chaque fin ouvre la porte à un nouveau départ. La voix de Clara ne trembla pas. On avait voulu la briser, la forcer à abandonner les terres de son père. Elle avait dit non, et continuerait de dire non. La foule murmura, une vague d'approbation remplissant la salle. Pour un instant, les sourires de Cole et Mason s'effacèrent. Ethan se leva, la voix rauque mais ferme. « J'habite ces terres depuis 55 ans. J'ai vu des hommes se battre pour l'eau, le bétail, l'or. Mais je n'ai jamais vu une femme se battre comme elle. Si cette terre ne vaut rien pour la loi, alors qu'est-ce qui compte vraiment ?» Ces mots frappèrent juste. Le juge se renversa dans son siège, son maillet à la main. Le verdict tomba rapidement. « Colon Mason, vous êtes coupable. Vous allez purger une peine de prison pour vos crimes, et cette ville retiendra vos noms pour ce que vous êtes, des lâches qui s'attaquent aux faibles. » Les applaudissements résonnèrent dans le petit tribunal. Les yeux de Clara se remplirent de larmes, non de douleur, mais de soulagement. Pour la première fois depuis le début de son cauchemar, elle se sentit en sécurité.
Ethan posa sa main sur son épaule. Tu es libre maintenant. Personne ne peut plus te faire de mal. Quand le maillet frappa une dernière fois, le cœur de Clara battait la chamade. La justice avait été rendue aujourd'hui, mais que réserverait demain à une jeune fille blessée et à un vieux rancher, seul dans l'immensité sauvage? Quand le tribunal se vida et que la foule regagna ses maisons, Clara et Ethan sortirent sous la lumière déclinante. Le ciel flamboyait de bandes d'orange et d'or, un coucher de soleil que seul l'Ouest pouvait peindre. Pour la première fois depuis des jours, Clara respira profondément sans que la peur ne la serre. Ethan marcha à ses côtés, silencieux au début, ses bottes crissant sur la route de terre. Enfin, il parla. « Aujourd'hui, tu as été plus grande que n'importe quel homme dans cette salle. N'oublie jamais cela. » Clara esquissa un faible sourire, le visage encore meurtri, mais l'esprit brillant. Je pensais être seul, et en réalité, je ne l'étais pas. Arrivé à son cheval, ils s'arrêtèrent un instant. La ville derrière eux bourdonnait de vie, mais à l'horizon s'étendait la terre ouverte, silencieuse et infinie. Ethan la regarda, voyant en elle non pas seulement une jeune fille blessée, mais une partenaire dans la force. Il avait cru que l'Ouest lui avait tout pris, mais à ce moment précis, il comprit que la terre pouvait encore offrir quelque chose, l'espoir. Clara posa sa main sur le bras d'Ethan. « Tu m'as donné plus que la sécurité. Tu m'as donné une raison de continuer à me battre. » Le rancher, usé et marqué par la vie, sentit quelque chose s'éveiller en lui. Pas la fougue de la jeunesse, mais la chaleur stable du but. La vie était fragile, cruelle parfois, mais elle pouvait aussi surprendre par sa grâce. Tandis qu'ils s'éloignaient ensemble, la ville disparaissant derrière eux, Clara s'appuya contre lui, non par faiblesse mais par confiance. L'Ouest était dur, certes, mais aussi un endroit où les secondes chances pouvaient éclore, et peut-être, juste peut-être, où l'amour pouvait renaître des cendres de la douleur. Le crépuscule tombait sur l'Ouest, et la route devant eux semblait infinie. Clara serra légèrement la bride de son cheval, le regard fixé sur l'horizon où les plaines s'étendaient à perte de vue. Elle n'était plus la jeune fille effrayée d'il y a quelques heures, elle était devenue une combattante, une survivante. Ethan, à ses côtés, sentait son propre cœur se réchauffer. Pendant des années, il avait cru que ces terres ne lui offriraient plus rien. Et pourtant, cette jeune femme venait de lui rappeler que même dans les endroits les plus rudes, la force et l'espoir pouvaient renaître. Le vent portait l'odeur des pins et du bois brûlé au loin. Chaque pas de leurs chevaux résonnait comme un écho de liberté. La ville derrière eux continuait sa vie, mais ici, au milieu des vastes étendues, il n'y avait que le silence, la promesse d'un nouveau départ. Ethan jeta un coup d'œil à Clara et vit dans ses yeux la même détermination qu'il avait toujours admirée chez les plus grands pionniers. « Merci », murmura-t-elle, sa voix claire malgré la fatigue. « Pour tout, pour m'avoir montré que je pouvais tenir. » Ethan hocha la tête, un sourire à peine perceptible sur son visage buriné. « On se protège l'un l'autre ici. C'est ça l'Ouest. Parfois dur, parfois cruel, mais il y a toujours une chance de se relever. » Alors qu'ils avançaient côte à côte, la lumière du soleil couchant embrasa le ciel d'or et de rouge. L'infini de la prairie semblait absorber toute leur peine passée. Ce moment, simple mais puissant, leur rappelait que même dans un monde impitoyable, la bravoure et la compassion pouvaient encore se trouver. Et peut-être, pensait Ethan, que de ces épreuves naîtrait quelque chose de plus fort. Un lien, une amitié, voire quelque chose que ni l'un ni l'autre n'avait osé espérer. Leurs silhouettes s'éloignaient, fusionnant avec l'horizon, portés par la promesse d'un lendemain où la justice, la force et l'espoir guideraient chacun de leurs pas. Leurs histoires, mêlées à celles de l'Ouest, rappelaient à tous. Peu importe les blessures et les obstacles, il est toujours possible de se relever, de se battre et de trouver la lumière, même dans l'ombre la plus profonde. Alors que vous écoutez cette histoire, rappelez-vous, le courage ne connaît pas de frontières, et parfois, l'aide et la force viennent de là où on s'y attend le moins. Que feriez-vous à la place de Clara ? Et si vous étiez Ethan, auriez-vous risqué votre tranquillité pour protéger un autre ? Réfléchissez à cela pendant que vous vous laissez emporter par le souffle de l'Ouest, là où chaque fin ouvre la porte à un nouveau départ.